Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, apay akas ti panagsannaay mo, Rachel? Ada ka di parikot mo? Parikot ko ni Jason. Jak amon noan niya ti aramida. Ha? Apay? Adda manan sa bali ang babae na? Adto yo. Kita day tiladawan nga insend ni Bianca kanyak. Nakita naman ni Jason ijay ili. Kadwa na day jay adayana. Ay, oo na yan day tanga ama ti anak mo. Talaga saan nan ama ikat ti kinababaero na. Dayta ti ugali ti may sa lalaki ang narigat nga ikatan. Mariribo ka na ka talaga. Jak amon ti panunutak. Napakawan ko lang arod idin. Ngam nagbabae man yan. Ulit-ulitin na. Ti kasayaatan nga ramidem. Panawa mon. Awan magunod mo iti lalaki akas kan kwa na. Ha? Napyapay ti manginom. Tamabalin nga agbaliw. Ngam ti babaero. Saanen? Iso a panawa mon tapno awanan ti sakit ti ulom. Total, saan kayong matanagkalaysa? Kan maysa. Amok akabaalam apadakkelan jay anak mo asikalaan. Ay na, Fred, aya. Di ka man naglidlid ay akasta. Apay, masayangan ka aya itikas kini Jason na babaero. Ay na, panawa mo kung naktumat. Pampanunutik lang amin ti anak mi, friend. No awan la ti anak mi akit, idi pay la ko maapinanawak. Ngam ipagpagapuklaeng iti anak mi. Awen, maawatak ti kayat mo asawen. Ngam si kamo ti nakakaasi iti kas di nga aramiden na. An-anuam ti may nga ama, no irresponsable met. Sakit lang ti ulo ti ipapain na kada kayo iti anak mo. Iso apara kanyak, kasayaatan nga aramidem, panawa mo. Husto, dagiti gagayam mo, anak ko. Nanang, Siyak nga inam, mariribo kanakmet paraken ka. Ang may salaan ti maising-asing kong aramidam. Ikam iti pagnakmanday dya a Jason. Kinapod noon jak kumakayat a maisi na kayo. Hanggang kas makitak, si kamot ti ad-adda a nakakaasi iti aramidan na. nabambanog ako, nanang. Nabambanog ako na mga awat iti ugali na. Kanayon latan na siyak tagad adjust para kan ko na. Day tangarod kat. Iso nga oray siyak nga inam. Masaksaktan iti kasta makit-kita akasasadyo. Isa dumngag ka kuma. Amok nga ay ayatempay laeng dayjay a Jason. Ang umuna kumapay nga ayatem kan ipateg mo tabagay. Ay namanang, di ka kadiagliliday akasta. Husto laang na nga inaramid mo. A pinapanaw mo ni Manong Jason iti balayo. Wala din ko. Husto day di inaramid ko. Nagsakit para kanya. Ngam amok nga ininot kung tumatla ang aklon ti amin. Dayta di kanayon nga ibaga ni Nanang. Nga ayatan nga umuna ti bagi, sakbay ti amin. Iti kasta, saan ka unay amakarik na itiliday no bilang laeng? Wan nga ron. Nga manyangay nga ron. Ay ayatak ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Iso akas to'y matipan nakapasakit tirik na kita. Nga adda sa bali ang babae itibiyag na. Di ka madanagan, Manang. Maka-move on kan tumat laeng. Saan a-deserve ni Manong Jason ti panagayat mo? Hindi ka man naglidliday akasta, Rachel? Masuruna ka mangkit-kita ken ka iti kasta alangam. Di mo kunain na naliday ka, gapo tawanan ti babaero nga ama ti anak mo. Jak mailibak, friend.
Jak maliklikan ang panunutan ni Jason. Uray kas jay ang nagbabae. Maaklon kulat na ang nagbidot. Anya? Ay na, matumpakan san. Anya, tsaka mo ti aramidakan ka. Friend, amok ti bagbagak. Anya nga mo ti bagbagam? Oy, pangasim man ha. Lipati mo di alalaki. Kasta lawan ay nga ruden asakit tinakam timpay nakin ka. Maklon mo pa ilaeng. Ay na, saan na panagayat dayta, friend? Ang mga no kinamaagan dayta. Diyak mo na niya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Naaramid na lang nga ruden amin kan ka dagiti sana rumbang. Nga mapakawan mo latta. Ay no! Ay! Di mo kumamit pagbalinan ang nakakaasi ti bagim kapulaan kan ayat. Ay! Ne, apay ngay asan asimrak ni Rachel ita, friend. Huwag nga rod, friend. Saan namat nga impakpakaam mo kanya kasaan gaya masumrak ita? Api nga ta? O, naimutan da agayam ta. Saan man laan nag-text asaan gayam asumrak. Sigurado dalaan manin ije balayda. Agkulkulong lang ije seledda. Di na lata maaklon ti kaawan di babaero nga ama ti anak na. Iso akas jay. Ay, kasta unay ti panagayat na iti dayja alalaki. Ang, Anya nga rod. Tinasayaat. Mapantaman ket di sarungkaran inton bigat. una, mapantay ije balayda. Sarungkaran ta ti gayim ta. Pangaasim ka di anak ko. Mangan ka kumamot. Manun nga aldawa kasta ka. Nanang, Aging gat kaano akasta kalatan. Lipat monday jay a Jason. Panunutom kumamot day tabagim. Kanti anak yo. Panunutom ti pagsayaatan yo. nanang, Di mo kunaan. Ano bilang tagkid daw iti pamakawan kat aklo namanan. Ay nalabos daytan. Saanen a panagayat dayta anak ko. Di ka kumaagbalin a martir. ngam nanang, Manipod nagdan na kayo. Anaadaan kayo iti anak. Pasig asakit tinakam ti impapay naken ka. Nalabos mat nga minti kinaanos mo, anak ko. Imparupan na paykan ka aluklukwan na kan. Ang mas daawak man, gaputa maaklon mo lata. nanang, Ay, agpanunot ka anaimbag, anak ko. Kas na ibag akon. Unaem nga ayaten kan ipatag tabagin. Maikawak pa ikit din ang makakita kan ka, manang. ha? Apay anak ko nam dayta. Una, gaputa kalpasan ti makatawan. Manipod pimanaw ni Manong Jason. Nagsupli man ti sigod aragsak mo. Sika talaga ading ko. Tilamad-madlaw mo. Ibagbagak lang ti pudno, manang. Maragsak anak mat, ang makakita kan ka. Ngamin, naragsak ka. Ngam, mabait laang. Anya ka di ti kahit asawan day ta aragsak mo. Naka-move on ka di? Wano, adan sa bali, nga ay ayatam. Anya? Uy, sika talaga. Damag ko ngamin nga gusto kanukan ka ni Manong Marvin. Ha? Ay namanang, amo konti may papaniti dayta. Awan mat dakas na, nagdaton kan ka ni Manong Marvin. Nasingpat mat, kan agbagay kayo adwa. Uy. Nagmayat ti panag-is-isam mo, kabayatan ti panag-cellphone mo, ha, pare? Kasta talaga. Nang runa, no babae ti kacachat. Ha? Sino ngay mat ti kachat mo? Asino kumapay ngay? Ni Rachel. Rachel? Sino a Rachel? De anak ka din ni bakit mo na? Wen, pare. Ag gusto at talaga kan kwa na. Idi pa'y laang. Ngam, italaang anadanak iti turad ang makisarita kan kwa na. Babaan iti messenger. Nasayat nga ron no kasta. Kat
Agchat-chat matlakan ka? Ay katuan na, siyak pa iti ko na, pare. Panagkunak nga rod, kat addanam namakan kwa na. Aya, Iso nga rod a plano ka, nga agpudno kan kwa na, pare. ay kat, ijay balayda ti pangibagam iti ayat mo. Saan adita messenger? Pasyaram ni Rachel, kat ipudnum kan kwa na ti ayat mo. Dona, anak ko. Adda ka di madmadlaw mo iti kabsat mo. Anyat kaya ti asawa, nanang. Madlaw ko nga men akasla naragsak itan. Ay, nananang, saan kayo namasdaaw no apay ang naragsak ni Manang? Ado nga min ti sutor na. Ay, syempre, naragsak. Ah, sutor. Asino nga iti sutor na? Ni Manong Marvin, nanang. Jacobsat ni Manang Ellen, ijay ili. Anya. Iso asaan kayo namasdaaw? No apay ang naragsak ni Manang ko. Anya ti amuyo. Amanga no ni Marvin ti talaga apara kan kwa na. Apay, agdat-daton ka di ka ni Marvin, anak ko. Ha? Naibaga ngamin ni ading mo kanyak. Iso adamdamagag. Saan pa'y nanang? Ay, anak ko. Awan mo't dakas na no ibagam ti pudno. Kan awan mo't dakas na no aggusto ka man kan kuana. Ni nanang man. Manumutan atawan tinapalabas, manipod pimanaw ni Jason. Gapo, tadan sa bali a babae akadandan nana. Isungawan parikot, no makarik na kamot iti ayat iti sa bali a lalaki. Saan kayo mat nagkalaysa kan ni Jason? Kan sigon iti damag tayaw. Nagkalaysadan iti asawa na ita. Nanang. Abangan nga min no panunutam asa anak nga umanugot no bilang laeng. Ay, adakan ka na itan anak ko. Hanggang na ti kanayon nga ipalpalagip ko kada kayo nga agkapsat. No agayat kayo, unaan nyo ti bagiyo, sakbay ti asino man dita. Uy, palaging nakangiti. Ha? Sino kayo mo? Timang papaisam kun ka, friend. Ay na, friend. Agbuy-buy akla ang iti reels. Iso tikat katawaan. Di na kaman pagbalinan nga wanti amona. Amok dagita na pa nag-isisam. Siguro, inaklon mo ni Marvin anyang. Ah? Ay na, nagasat ka. Ano bilang lang, friend? Apay anak ko nam daytan. Una, gapata nagtaar. Ado dagiti babae nga gusto kan kuana. Iso aswerte ka. Gapata si kati nagustuhan na. Sika talaga. Tila ibagbagam. Oy, pudno ti bagbagak Rachel. Iso ano bilang ta ipudno na ti panagayat na kan ka. Akluno mo an. Tama nga no agdaton pa iti sa bali. Uy, naidumduma ti pormam ita pare Marvin. Ay kat siyempre pare. Talaga na idumduma. Gaputan na idumduma mat atao, ti makagapo. Anyan. Papanamaya ngamin. Mapan ka ka di agrelax, ijay ili. Awisan nak mata. Saan pare? Mapanak ije ayan da Rachel. Sarong karakman. Uy, talaga rin muwaran ti kinaturid mo pare. Un pare. Kat ipudno kun talaga, ti panagayat ko kan kuana. Rachel. Jack amo, no kasanok nga ibagakan ka. Ha? Ay ayatan ka unay, Rachel. Idi pa ilangan nakarik na iti panagayat kan ka. Isu na laang, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakitak ngamin, nga adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin. Sapay la kumatadinak paayan. Napudno ti panagayat ko kan ka. Agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak. Ikari ka.
Asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. Saan lang asika? No di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspud nung anak ko. Sungbatan nga ta ni Rachel ti panagayat ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti seryetay itaalawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.